Dobry, Srishti nauki is Kapolskiego. In this we'll talk about Tata, like the first time Tata gave us car. Uchitsi samahud o tate. Let's start. Tato trochę się stresuje. Tata. To spotkanie normalnie na porządka skup się na zdrowie. Dobrze spasnego bez zaninka I jady. Dalekie nie porządkesz spresnego nie za sklep szybko. Okej, o ciebie gasnie, dodasz ni lekko, tak dobrze. Udaje się, idziemy, świetnie teraz dopadnie dalej, przez ciebie nie tylko pod maskę. Jaki cena kiedy jama bieć, jak obode bosona, że spotkanie masz 6. Dziękuję, do widzenia.